Хьадуьйла, кӀентий, хӀун деш ду шу? Хьадуьйла. Салам, хьадуьйла. Хьадуьйла. До, да, деш дара. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Аш ду? Со ю хьакхайчах. Нийса. Кхин хӀума дуй? Кхин хӀума дац. Тхан цхьа переговорщик ю бохуш, хьан дара дуьйцу Владикавказе? Ю официально переговорщик в Владивостоке. Владикавказе. Оппозиция юкъаэцчи? Ю, юкъаэцчи. Но с какой роль туда отдадут, никто не знает. Царна хӀун роль лур ю, цаьрга хӀун эр ду. По-моему, цаьрга. По-моему, львиная доля у них не будет. Дадами, основной бригада кхайша ю. Ага. Сила, буй сила, ударная сила. Он беза. Мегар ду. Гуро Ӏийса гӀар уьш цхьаьна бой метта. Мегар ду. А хоккха верш просто арадаьлла адам ду. А? А надо, знаете что? Вот я что раз предложение дам. Вот эту плёнку сохранить, вот там, говорят, в Толстой Юрте или, то есть в Петропавловке, да, русские русских стреляли. Вот туда надо, если похороны поехать. А чё, ради чего это делать? А вот, ты знаешь, ихние свои, свои бьют, ну что там. Вчера бросили. Им разницы нет. Да, это не люди. Иза ахь бохуш дерг маца хилла Петропавловске? А? Бом кхоьссина, гӀазкхи, кхо гӀазкхи семья кхы. ГӀазкхаш, да? ГӀазкхаш кхы, кхы кхоьссина бомба. Вела кхетий. Срочно надо будет, ты меня найдёшь. Всё, погнали. Муса. Этот. Порядке. Я не знаю, если понадобится, сейчас никто не будет. Омар, Омар. Маршалла. Гуш ду кхунах разбираться динарг? А? Дера да, аргумент, факт да. И ца деш, со эша вай, со и деш, и шин. А? Бакъ дуй те, со гина дац? А? Дийша. ХӀун ийшира? Пайда бо со, бо со. Хьадис. И совсем леза. Срочно надо вести войска, боху, да? Дукха леза. Ва, эскар шу диги, эццига хӀума йоцу ши боху. Совсем, да, эскар шу диги. Так дийша. А хӀинца нахана войзи? А? Чуьлли нахана. ХӀинца цӀенна оьший, хабарцо дуьйцу, цӀенна оьший. Шен кхоьрах 15 миллион. Дуда, шен кхоьрах 15 миллион. Ша цхьа хьаш ва, Аллахь ша цхьа. Цхьа метта. Веан кхоьрах. Миллион доллар. Муса, погнали. Салам, ди дӀакхетий, хьан ву? Пушка, мет ма бисала. 82-й годехь Америкехь и политологаш буй, со воккхалуш вац. Со уьш гулбина, а цара хӀинца иштта СССР ю, юхуш положение, и цара Папа Римский тетахь барчах лакх дера. Эццигахь аьлла бара. Где-то определённо хӀокху хенахь СССР юхур йолуш ю. А царна юкъахь ю 15 республика, кхин цхьаъ хир ю независимый. Церан политологаш буй, 82-й годехь цара и положение. Воккхалуш вац, вуьйцуш хьалар вац. А оцу 15 республика, ялхитталгӀа мила хир ю аьлла, ша саццаца, или в центре России где-то, в глубине России или на Кавказе образуется, скорее всего. А скорее всего, это будет на Кавказе, и это будет Чечня. Цундела Хасбулатов и нохчий арабовла гӀертар буй хууш дӀахӀоттийна бара. Эцхьана дуьйна дуьйцуш ма дара и, цундела иштта нохчий Ӏехалур бу, вай так. Дела, эца ванги и ши хӀума. ДӀадирис муьйр ду вай чай. Ва алейкум салам. Амин. Амин. Я с вами, Аллах. О, яккхий тоьшалла ма йолчу. А? Шиш тоьшу мо. А? Шиш тоьшу мо. Миш тоьшу мо? А. Примерно минутку лао. Да, смотри, 50 тысяч долларов. Султан вахан. Хин доцург ду? Гелисхан. Ну, вечером пьешь, мега гад. Да. Сам и убор, аж вороны. Кем жди? А? Выдяду. Вай хӀуманаш вай йош планаш ма ю цара дийцар хьаюлуш. Я, я. Духа, духа, духа. Сибре дахийти, юху? Юха Сибре дахийти. Мича определить лиш ду, да дуьйцуш ма ду сий? Астрахани, са кхой. По области кеччин. По области кеччин. По области кеччин, вай делац. ХӀинца баьхча, юха тӀе доьрзийла доцийла, кхаьчна ву хӀинца. Там вообще Аргунера ву, ну, я болчу. Хаза хабар дийца хаьаш волчуьнга ала, алача, цхьа хӀума яккха. Вай хӀунда хӀиттина, вай хӀун боху? ООН-ера баьхкина нах бу боху, хьовш, шу адамо хӀун боху те? Массо а пачхьалкхашкара нах бу боху. Вара? ШагӀан йоккха митинг ю Москвахь лаьтташ. Руки прочь от Чечни боху. Свобода Чечне боху. Тахана гойтуш ю цара, я вон еда. А, кӀел цӀе латийна дагош. Указ дара. Дара. Салам алейкум. КӀел дӀа, зам заш вайн гойтур дацар. Митинг гойтур яцар, кӀел дӀа, цхьа шаьш лелош. ХӀун даьлла хи дара? Маршо далур йолуш бац, маршо хьайоккхур йолуш бу. Примерно юха болу ойла яьлла хетон хетий? Сизар шеллел гӀарон йолуш. Юха болу ойла яьлла хетон. Шиш окоп шах юьсаьккхина бо Москва. Хила бац. Ханкальский тӀе бац цаьрга? А? Ханкала тӀе бац? Ба. Ханкала тӀе бо. А? ХӀинца тӀе бомбарш Ханкала тӀе бац цо? Йо, хӀун даккхар, Ханкала? Эццахь хӀун къайла, цхьа йо хир юкъе къайла. Ханкала, войска лаьттина. Войска. Вала, так, Ханкала тӀе бутер делла. А? Точно. Пушка яла ван, я кеман шаг, цига яла, а? Пушка, куда бросить, ходу, Мария, кеман. Мича мет ван я пушка? Идо. Мича? Танкодром. А цига ду кеманаш хьийза дуй? Цига а кеманаш, я воздушная тревога, ну, цига. Гуш дар кеманаш, хьадогӀуш. Да, кеманаш ду вайн. Вот, машина, да, сон туур. Миш туур бар хьал, туур. Вала, Вика. Суна уже 44-й год. Да. Дела, ну, сумма. Да, точно. Дела. 44-й год хилла ца Ӏахара, хӀара постоянно 300 вайн история язйина ду. ХӀара, хӀара хӀума дечхьана дуьйна, даимин оцу Россис вайн тӀехь латтош долу Ӏазап ду хӀара. Тахана хӀара, хӀара тахана хӀара цхьа зимма, гучудаьлла, Москва дӀаяьлла церан коьртара, хӀинца баккъалла а лелаш долу хӀума гучудаьлла церан. Уьш шайн ма-хуьллу, вай вовшийн бехке а деш, эцу оппозици, моппозици бохуш, вай вовшах летта далийта гӀерташ. Цхьаьнехьа болчарна герз луш, вай вовшах, грузинский, абхазский варианташ ян гӀерташ бара. Цуьнан гӀуллакх ца хилла церан, Москва дӀаелла, вайн политиканчаш дика хилла. Политика лелаш болу. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, массо а халкъ вайна гӀо деш ду. Вай Делах тешаш ду. Дала дика болх бойла вайн везан Дела. Амин. Вай толор ду. Ва меттехь болу нах, ерриге гӀазот деш, арабовлаш, ламаз деш, Вай нах бац, вот война дина ма ду иза, вай хӀинца бан, доккхий зерат дац. Чу-чу ламаза эца диллина долу хи дац. Иза дӀайоьдуш дац баккхий. И хӀун ду? И, ойла, оьгӀазвахар ца хуьлу? А? Ламаза эца дуьллуш долу хи дац. И дӀайоьдуш дац баккха. Хьан дӀайоьдуш дац баккха? Оцу зерат чу дуьллуш дац? Ю. Ламаза эца. А иза оцу ойла аш оьцуш дуьллуш дац? А, иштта къаьстар. Айса, и минута а хездар, и герз, да? А? Шиш туьйр ши мо. А? Шиш туьйр ши мо. Миш туьйр ши мо? А. Примерно и минут кула а, хотя? Нестеров кебар, хьабохуш бу элма, баш не ряд оча. А? Телевизор. Мелш. Ивашка. А? Хасуьйтура да, да боху, боху, что дите? Хасуьйтура. Да, синтла суба. А. Так не, боху, шин хезаш. Дела, ми хьан дуьйте тай, ту? Дела, на, смотрите. Удай. Хема дуй? Хьамзи бир-бир шин дихайон. Со мумбарш. Билл Клинтон цуьнгара интервью эц аьлла, да, цо чеченский вопрос — это внутрироссийский гӀуллакх ду иза, пускай они сами разберутся. Сами разбираются. Да. Аушевый, Дудаев переговоры. Телефон чохь боху. Ша. Мосты, возможно, заминированы. Каждая улица, каждый уголок, каждый двор. До шел да гел шел то дон, сел, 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 хан сат мури алия. Вона там дальнобойный, 30 километров. Дальность. Я, там полностью. Ши пулемёт, и установка, что сел на дом. Машина ла, сел на дом, и гумне. Танки сала, ши. Ай, да, пушка. Я, то, что, дина. Ю дон, лёгкий, маленький, две пушки. Мара одевас лучше. Иза, я любой так Ӏама вер ву. Лело Ӏийсан, да, да, да. Да. Кадя. Хьан баллонаш цӀела теш дога, цӀела теш дога. ЦӀела тена вон угӀа бах. Сен сан баллон цӀела те бах, цӀела тена вон угӀа. Сох, сох. Да, уй хьая гайтас. ТӀе таӀе. Ух, ой, да, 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 да. Хо, чу бо, бо, бо. Нормально, да. Ну, вот, да, вот, вот. Салам. 120 килограмм. Короче, гирзеля. 47 пленных, а я 7 единиц бронетехника, а, да. Алло, вы. Шех Рамазан, зацелом. Энди шен-шен метта буй хьайн, дӀакхаьчча. Хьан вала вайн экипаж олуш кхетта, дӀадогӀу. Ой, гуттар чуьйчал пост ма ю ас снимать. Ас буьхьа хьай, да? Ну что, видели, видели? ХӀорш цӀанта бух ша беш буй? ХӀорш цӀанта бух. А кхин дӀа вай пост я юй? Так, пост юй? Вах ю, просто цхьанна ю ас хьоьжуш яц. ДГБ пост ю, да. Маран, а вуй, да, он, я, Маран вуй. Так, вуьш кӀентий бац? Царна вай вай? Сосед, лаху, лаху, вай, сосед. Все сами, да. Хьан йожу. Наряд, вай, яхшу. Пост чу до вай? Я понял. Ай, билла, ну, я зи. Я зи. Ну. Пост чу до вай, дуьйш? ХӀокху бой бо? Бо, хӀокху бо. Хьажа, и цена горе. И цена горе. Из Гирзелер воху. И цена ложная информация. Гирзелера цхьа хӀума, цхьа движение яц, бах цхьа хӀума дац, бах Хасавюртан, наоборот, и кольцо долу меттиг юй. Цигахь аьккхий бара, хьаяьккхина волу транспорт юй, БТР кхечунца, окопасный штаб бина уьш бу бах. Так что и хьадогӀуш цара дуьйцу къамелаш уьш хьалуьйцур дац вай. А хӀун информация еза? О, цхьа Гирзел яц. Цига помощь еза бах, иштта нах бахкийта аьлла, дуй? Цигахь на данном этапе ицца Машкалар вохуш вуй кӀант. Цхьа кепара, цхьа движение яц, бах, наоборот. Прямо по кольцу, вот, Хасавюртан кольцо яц. Цигахь дуьйна лаьцна ахенаш. О, да, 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 да. Так что, цига, уьш, помощь ма яц, и цхьа долчу, вай кхузара дӀадахийта аьлла. Вай, да, цер, цер, вара, да. Мича бара? Танкалла кин бах, ялгит БТР ба, ювай бах ца. Мича га ба? Улла, он гала боча. Ягин ба. Хьажа, и гранатомёт, снаряд сразу оцар окоп чохь. Ну да, оттуда там прострел хороший, мы там выбирали это, когда копали. Кем ты? Машина гӀо яра. А, Ваб, Ваб! Ваб! Ваб, Аслан, вуй! Аслан, хьавале! Уже сахь даьлла хьуна, уже ваьлла хьуна. Багажник, да, багажник, лист. А, да, вот. Вот такое. А, окей. Мича ву, Руслан? Сос дия веру. Вац курю, а вац.